Олоҥхо ыһыаҕар Баракаан нэһилиэгэр бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик барар. Ол курдук нэһилиэк кулуубун үлэһиттэрэ бу күннэргэ балаҕан ис барааныгар туттуллуохтаах сиэлинэн сөрүө оҥоһугун саҕалаатылар. Уон бэһис Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ Ийэ тыл, үйэлээх үгэс уопсастыба 12 билим методическай өрөспүүбүлүкэтээҕи кэмпириэнсийэҕэ сылдьан элбэҕи билэн-көрөн дуоһуйдубут. Муус устар сэттэ күнүгэр Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Өргүөт нэһилиэгиттэн төрүттээх эдьиийдии балысты, талааннаах иистэнньэҥнэр Дмитриева Ульяна Афанасьевна, Харахова, Дмитриева Сардана Револьевна нэһилиэнньэҕэ удамыр сыанаҕа бэйэлэрин өҥөлөрүн олохтоохторго оҥордулар. Ол курдук ыһыахха кэтиллэр сахалыы мааны таҥастары быстылар, сүбэ-ама биэрдилэр. Бүлүү иккис күүлэтиттэн төрүттээх мас ууһа Алексей Алексеевич Николаев түөрт устуука кытыйалары 4000 сууммаҕа оҥорон ыытта. Муус устар 11 күнүгэр күнүс 2 чаастан сынньалаҥ киинигэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай институт Олоҥхо научнай-чинчийэр институтун линго-фольклористика секторын сэбиэдиссэйэ, филологическай наука кандидата, ыччат олоҥхоһут өрөспүүбүлүкэтээҕи түмсүү салайааччыта Юрий Петрович ааттаах олоҥхоһуттар аартыктарынан, ытык кырдьаҕастар ыллыктарынан диэн ааптарскай экспериментальнай бырайыагынан Баһырҕастаах айаннаах Баабый Боотур олоҥхону 2 чаас 20 мүнүүтэ ааҕан доллоһутан, оҕолор дьон-сэргэ сэҥээритин ылыан ылла. Олоҥхоһукка үгэс быһыытынан атах соболоҥор диэн Баракаан нэһилиэгин дьонун-сэргэтиттэн махтал сурук, чороон 3 5 мөһөөх солкуобай уу харчыннан туттардыбыт. Дьэ кырдьык даҕаны эдэр киһиттэн талааннаах, сахалыы уус-уран тыл сүмэтин, кэрэтин баһылаабыт куолас куолай кэрэтэ, мааныта, сахатынан киэн туттар чулуу ыччат бэрдэ кэлэн күн курдук араас сардаҥатынан сандаарда.